2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottí hóbor raikkí. Añárar Rohingya Bormát mazé Bormá sorkare loizaitó ailé hotá hoói fari dé, en hoilé añára ítara loizaitó nuailé yó taráre aibólla mojbur gorí fari né, endilla ekkán guramikká hotá. Keén añára mojbur gorí fari né, tará ek bosór baade ebbar aiyé. Aiccúm hoóde 6 mac thaim di ekkuare, 4 mac thaim di. Aiyédde Januarit aibó dé en hoiyóre mazé 3 mac félai di. Ene, aiyédde Januarir 20 taríkka aiccúm dé en hoiyóre mazé 3 mac thaim di, bosóre duibar dehá goillé furai giyói. Héinla añárar Rohingya ókkolóre loizaibó aníbo, héinla mazé de asé bosór félai der, no? Te ér bútore goto giyói de beci ek bosór, der bosór baade abbar aiccé de, Doktor Wimi e hoódde híbaye ítara aiyóre fitna ettefak no bone, e zaat mazé zaibogói. E zaat mazé ekkuare zaibogói. Zaibogói de ibát mazé abbar aibó de héndilla hono ki nái, ehe, hotá nái. Lekin abbar aibólla hotá Bangladec sorkarottú nalic gorá foribó, UN ottú zaiyóre pressure diya foribó, ar oinno oinno media ókkole zaiyóre boá foribó, en goitté goitté honó mattattú ar matta zodi bála pressure foredde óile hoóde añára Rohingyare aintó zaiyum abbar. Abbar zaiyóre hoóde saiyum boi. En hoibó de, óde óde furan hátá íba loiyóre. Ere kissú leká zuga gorár fore aite dui ekzon manúic loiyóre dhaki aibar hoóde ekká zai sai. Mac 6 mac, 7 mac baade. Hoi party dol óiyoré tarár loi hotá hoi baade Rohingya ókkol nuanor. Ói ainnúm ainnúm aiyédde macór 3 taríkka zaiyum. Hén hoibó, no? 2 mac baade 3 taríkka zaiyum hén hoibó. Tóile héçe bútore añárattú 20, 50 cán, 100 tán gór neeli asé mimma de, añára zaibogólla toiyar óiyi 2 mac baade, 1 mac baade, 20 din baade, 50 din baade. Ze hodin baade eri 50 cán gór neeli direct legal bafe, sorkari bafe, hé, añára zaibolla mediyat mazé neeliyóre toiyari zaigói añára, añára zaiyum boi Bormar mazé. En hoiyóre 50 cán manúic neeliyóre duniyaire hóbor di, taráre añára dhailek goríyoré dhaki aníyoré, ítara añára zaiyum boi hoilé 50 gór tuáñra aiyó, añára tuáñra hoilla hoódde héndilla loiyóre zaiyum boi. En hoilé tará aibó. Ailé añára mazottú mikká, tará nuailé añára dol ói faillám uggúa. Añára ísolar mazé dol ói faillám hondilla, tará zettó nuaibó, ittú ebarot mazé zailé, zaat mazé nizam maite aibó 2 mac. Bangladec sorkare zaiyóre pressure dibo ebbar, yá 1 mac. UN e zaiyóre doc dol óiyoré pressure dibo ebbar, yá 1 mac. ASEAN e zai ebbar pressure dibo, yá 1 mac. Tóile 7 mac, 8 mac baade abbar tará 2 mac thaim loibo, 9 mac baade hoóde añára zaiyum. Rohingyare aintó zaiyum, hotá ekkán hoibó yá. No? Tóile yíanottí baizai, añára 10, 20 din, 1 mac baade, nizeré nize, baáttu senior manúic, 50 zon dol ói 50 gór. Añára zaibogólla toiyar así, añárattú eçé gom nolar, tuáñra ekká añáráre loizaitó aiyó. Ze en hoó en, en hoi taráre dúka gorí dhaki. Mani taráre policy gorí dhaki. Eçé ailé tará aibólla toiyar óibo, fúm gorí aibó, ailé moto tuáñrar logót boiçók nogoríbo né? Boiçók goríbo, boiçók goillé añárar iín, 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 iín diya foribó, toi añára zaiyum de. Ibá añára uggúa foóila dúka maillam de. Ibá foóila dofa uggúa maillam de. Bútor guari. Taráre dhaki ana forot dua. Duniyaiye pressure di aibó de uggúa, ar añára uggúa zaiyum buli hoiyóre aníyoré, hotá hoiyum de, boiçók goríyum de yá uggúa. Héilla gorí taráre dhaki ana forot de añárattú. Hotá hoi faillám. Mazottú mikká. Accá, aibálla zaibálla. Toi ailé mottor fusár goillé tuáñra ki ki nal goijjó, tuáñralla laf uggúa sekká asé. Añçi gilé de boinnattí, faní loi gilé na furattí. Toi dase híntu laf uggúa sekká zaibe, hínti górot zaibe, añára héndilla gorí nozaiyum. Añára full citizenship faile zaiyum buli. Toi tuáñra en hoilá, tuáñra nuaiyó de tálla hoilám, tuáñra ailé mottor añára dase zaiyum boi. Tuáñra ín dona, añára ehón zaibálla toiyar así. Héndilla hotá hoibálla 50 gór acanotor mazé neeli. Añár koumor bútotti senior manúic dol óiyoré, héilla kissú dialogue añárattú gorón aiccé. Kiyólla, híyanor zoriya añára tarár loiyóre 2 macor mazé dol ói fariyum, fottí 3 macor mazé dol ói fariyum, Bormar sorkar loiyóre. Matamati di fariyum, hoijja di fariyum. Ek ek barot mazé ek ek dóilla system loiyóre tarár loi añárattú dase dol óibar system bana foribó, noiya noiya torika loiyóre. Noiya noiya torika asmai, noiya noiya goríyoré dol óibálla bana foribó. Tará añára dol ói faillé, añárattí dase noiya noiya hotá ókkol nelibó, noiya engoitte engoitte hokkán systemor uore añára foóñsiyum boi. Lekin añárattú híba nái. Zaibo hoiyé de ítara háiyi, yá uggúa né, zaibo hoiyé de ítara háiyi, zaibo ekká hoiyós. Uggúa íba, ar ítaró nize zoiyano. Héinla hoiyóre hoijja bazaiyóre ebbe tomacá gorí felon. Ítar tuaisó hoddúrot asé, zaibo ekká hoiyé en hoó. Toi uggúa biyar barir mazé soya. Biyar barir mazé mazottí uggúa zodi dui sair fañs fua biyai dela goríbo de party, ukil zada ar party. Duwa sairgúa manúic loi ukil zaiyóre héngorí mamala yián cán gorá foré. Ére bútore zodi aró hoijja fozzat óiye héng óile mazottí duní torfore ukil lage. Zar sukót al foré, te zodi al loi féladde óile suk hán ói zagói. Gutá hái zagói. Ar uggúa dhaktor hañsé za foré, nize bor dhaktor ói baade udda. Oto buzá zar niya. Tóile hétalla buli óre mazottí zodi 20-50 gór uggúa Ruáingar edún góror bútottí 20-50 gór senior manúic neiliyóre zodi tarár loi uggúa añárar loi héinla fit goríyóre zodi dó hotá hoóibolla buli uggúa mouka banai faille, añáráttu uggúa héinla sistem toiyar gorón accíl. E zaibika hoiyós en hoiyóre loron no. Zaibika hoiyós, ikká ik, tui hoçé sai, lombor de, tuaisá, héinla no. Yíanor zoriya añáráttu barbar 6 macót, 10 macót ói zagói, ebbar tará añáráre loi zaitó aiyúm en hoóde, yían mazé añára tóra na zagói. Ítara saádde ki, añárátti kemot mazé thong ói gile goi, soilte soilte bicí thong ói zaibói goi, hé solar mazé insán hoóde íba táile, edún manúic hono hontú hosúr goríbo, hono hísab nai. Insán hoóde íba. Tó hosúr goríbo, ziyól dibo, fañsi dibo, boóut dhoilla óibo. Maincóttu tó takirit tongis ói zaibói goi, manúic ikká zam marile, añára feçaiyóre gosí loiyúm. Híntu de asé, furma halottí bái zaibaccó tulí loiyúm, Ruáinga aiyér asé óiya. Héen hoi tulí loiyúm, hítara uggúa héinla báfiyóre táikke, lekin tarár báfani íba kamiyab noóibolla, nakam óibolla buliyóre, añáráttu hár woktót noiya noiya fikir goríyóre, noiya noiya dhailek loiyóre, tará 6 macót aibóu de zagat 3 macót aní faron sa. Tará zeçé 10 mac báñgibo, héçe 2 macót aní faron sa, 5 macót aní faron sa. Kiyá tará tó nuaibó, añára loi zaibólla. Aní faron sa, yián añárar dhailek ottí nela foribó hotá. Ar híkka óibo de yián bor biccác no. Tó tarár loi zodi acá zaba táile añára uggúa sistem oinno uggúat foóñsi zimbói. Tarár loi acá zaba táile añára uggúa oinno uggúat foóñsi zimbói. Kiyá Moge hoóñtte musolmanoré rahámot gorédde. Musolmane musolmanoré udda nogorér, Moge hoóñtte rahámot gorédde bazi. Moge hoóñtte gorédde. Yar baade no, tó buzíbolla buliyóre, añáráttu sistem loiyóre. Ehón añárar maincé hotá hoódde, macállah, híin dekíle nizor duñá fúliyóre aró mozbut ó. Kiyólla, añár koumottí e demak aiccé, pawar aiccé, hotá hoi fare de héndilla juc aiccé. Híin hoódde fúnile ek ekzonor ek ek juab ókkol buzá zadde ki añár koume de asé, muúmikká bahádurir sáñte aró kessú gorí faribó héndilla lage. Lekin kobi kobi de asé, uitará demak baáror gine konfius gorí felawa, baáror gine demak hái fela. Ziyán plan bana, híyan koume ekcenot foóñsibolla kucíc goré taratari. Zaibo hoiyé de honnúa hítare lo, ban, hoddúrot sa, lombor gua lo, añáre de, gurufot gola, hísab fan lo, kiyólla zaibo hoiyé de yían. Lekin bútoror plan ki, yían nobuzí, nobáfe. Bútoror plan ki? Báfon beggúnottú zorurot asé, cisí híinoré. Añára duk fair. Buzímu, maiyafua zibá asé, híbaye hoódde. Arkanor mazé medrimu bicí hom, maincóre bicí de asé, zena goré de, dóri loi zaiyóre, sairzone, fañszone, ekzone rep goré, en hoóde iriba, Ingilic hotár mazé. Toi zenar ham bicí hom, onno onno townshipor mazé, onno onno muúnir mazé dahá zadde, fottín dui sair fañs zon, 10 zonor dóre ódde dahá zar. Itar zerfo ucce dóri loi zaiyóre zena goré, zulum goré, en hoór, lekin Arkanor mazé añára ze elakat así bicí hom. Arkanor mazé hás gorí cisí am ebbere totally dahá no zar en hoiyóre, pre news imu zibá asé, íbaye en hoór. Lekin ór Íba yían ói hodé óile yó tura mura, híin hodé media tuçí nuaiyére étella dahá no zar, farar mazé de asé. Ze zulum háiye, hítare de asé biya gorái der, en gorí der, ikká gorí der, hodé durma furai féler. Lekin hodé media tuçí nuaiyé tura mura óile yó en hoór. Lekin hotá yían aiyér honti en hoilé, Arkanor mazé de asé rep goijjé maiyafuaindóre, zulum zena goijjé hoódde Rohingya musolman maiyafuaindóre, hé cis yíanor uottí de asé, ibá pre news imu maiyafua ibá. Híbaye tuli ainné de hotá yían cis yíanor uottí. Mane militariye edún maiyafuaindóre rep goijjé, militariye de asé rep gorónor zoriya fuain ókkol óiye, eniye teniye, éilla hodún hotá nuaner niya, aner. Toh hotá híinoré dui lombor fáçaibólla, hotá héndilla Arkanor mazé ham yían noór en hoibólla bóliyoré cis yíanoré de asé, hítara, Arkanor mazé noór en hoódde. Zena zulum hoóde ín tuthule nái en hoódde. Nái en hoór fóñti fóñti militeri de asé roidot fúat diyóre zena goijjé de Mogor maiyafua uggúa hotá ekkán tuli ainné. Roidot fúat diyé. Dinor maze roidot fúat de, raittú óile zena goré. Héndilla ekkán hotá tuli ainné. Uba ekkuare midiyattu eri diyóre duñr di. Ki hoódde, hoódde kiccú kiccú asé, abbare eno hoór, kiccú kiccú asé, hoódde inere telebicónot tuli nuaiyédde en hoór. Akérottú híba ki goijjé, ekkuare midiyattu zeçé hotá hoór, kintu ar tuaiyédde no faibare. Dóñtiya de, Free News imu, maiyafua uggúa. Assalamu alaikum.